Monday a develop ni bising khobjak Lokhipuri BC amjani lama shalkologrumi hamya dupa lama snam jigya kakak mukak ngai tong bakya amjani lokorok thang phayo junjal ngmani bai shalkisa saka amjani lokorok ko ksar mani amjayo MLA Swapna Debrma kisha phaina phake chanai a ko ksar mono yasagai lama hamya jai khlaji abo thango shoikya amjani MLA Swapna Debrma logiwo TWD ni engineer rokbo nobo tui koklam saka lama tangai hamya baithang mokol bai tri naimani yagulo shawi manka dupa lama snamjak dupa lama snamjak ya tangi snamjak ya hne shuntani bo engineer ni khuktai shawi manka baksha thai nok phangro lama ni bagai jaga ya karna shoya abni bagai dupa khaba snamjaka je borok thai jaga ya kaliya ar ke snamjakliya obahinna koktumani bisingtai shawi manka phiaba o patima thayo oba ingi tongma thayo amjani MLA Swapna Debrma thangai kok lam salaimani yagulo thai nok phangro jaga yakana ni bagai sholekya lama kahamni bagai thai nok phangro jaga yakanai haini bai buskang salo o amsani lama hamsinai obahana saka MLA Swapna Debrma kubuni faising mande amtani no arke nogor khobai kubun thairong ni lama hamero ngi tongrong nobo bathang thangir nanye hne kogrukha MLA Swapna Debrma Lokhipur BC ni andaro lama PWD route tongo ang nukha social media o MLA kicha sathari phaken khamu ne watini jora thangmaya phaimaya laisingmaya onek problem ungkha jeta tungmani tak baithang bo phainai pheka phai engineer PWD no shahar ka bahai ke abo lama omo haingkha ba gap khaijagya omo hairo problem samani pore engineer sab borok bo sawo abo sekango jagarok nikicha problem tongo jagarok maya ni bagino abo khlame gap tong mane lama already khlaija fiaba je jaga manya o jaga simsi gap ngui tongo phaine phemani abo haino mane kheto tongo o kheto ni yang site ni borok bo jagarina ni magosina yang site ni bom rina ni magosina omo hai ngai dot pai thangamo omo hai obostha ngai tabuk je phai salai khnai nai mani jotono raji tongo lama yakanan bagai oro malik baibo male phekar tino oro hungka malik bosawo ang bo jaga yakarna hininai tai para protibesini borok bosawo je jaga tongnai borok ma yakanani kok no salajak yakaro jeng lama kahamsi nango obono salayo angkai tabuk to already jaga jodi rikhanga kai lama to ungthangse nai no tini doptor oro phaijak PW dini engineer tongo executive engineer o lama ungnai jara social media o sanai MLA no request khaimani ambaga ma phaike nugoi tamkang o lama no omo haihin siaba omo haike jodi saima kahang kai to ang chaitok nai o lama rong no bahaike khlaina ang chaitok nai tini omo haike samani bagi nai jara sanai ba media ba o sati hungi je kok sanai bono bo hambai maribo tam himale omno phunungmani bagi nai phunugoi no tini obo tisawiti phemangka o lama khlaijak sina emne argino koni siming yang tabuk bidino thanglaisu khaima lama yang konthmoni amsayo bo kubangma jagao no gobai kese gintong o bishoy tano je roktam ro salamusung tamni bagi pending rok emne toito rok obo bo jung tham visit ma khainai visit khaisa saimangla obo bo mahai obostha utong samung armong ma to kubangma no dekha abo hangka PMGS wa ini samung khana borong bo tui kuno ekta jaga tui bo bezal tong khana kami amsayo to jagani bagi kuno somosya kere ingla समस्या किचे मिसा तंगुइ न स्टप रंग तखना मा नाइलाइना